Ćao ljudi, dobrodošli u Anatomiju učenja. Moje ime je Gorana i kao što znate, ja kroz ova videa i druge objave predstavljam jedan specifični koncept učenja. Ja to nazivam koncept efektivnog učenja ili koncept svesnog učenja. Naziv sam mu dala Anatomija učenja iz prostog razloga što verujem da samo učenje kao veština i kao proces ima sopstvenu anatomiju. Čak može da se uradi sjajna analogija sa telom i anatomijom čoveka. Jedan kratak post na Instagramu postoji o tome, ali o tome se više radi na interaktivnim radionicama ili seminarima. Ali u svakom slučaju ono što ja uvek volim da kažem i da naglasim jeste da suština ovog koncepta jeste zapravo da vas ja postavim na pravo mesto sa kojeg kad pogledate na proces učenja i na cijelu tu priču i na bilo kakav mentalni rad i umni rad, jednostavno vidite sve potpuno drugačije, da vam sve bude šareno, lepo, da sve izgleda kao jedan festival. To je negde moj cilj i poenta cijele ove priče koja je delo bukvalno mog uma i proizašla je iz mog festivala koji sam godinama doživljavala u glavi, jel tako? Danas hoću sa vama da podijelim deo tog koncepta. Također znate da cijela ta priča koju ja furam i koju zagovaram, da jeste poštovanje naše biologije ili fiziologije i kako god želite, a to je da to aktivno učenje, to efektivno učenje i svesno učenje zaista daju rezultate kada su u skladu sa našim nekim prirodnim bioritmovima i u skladu s našom biologijom. Tako da kad poštujemo našu biologiju, biologiju našeg tijela i organizma, dolazimo i do željenih rezultata. S obzirom da je organ glavni zadužen, jel tako, glavni i odgovorni za cijelu priču pamćenja, memorisanja, povezivanja stvari, razmišljanja, proučavanja, mozak, postoji jedno malo pravilo, da tako kažem, ili opet koncept unutar koncepta koji ja zovem dio pravilo ili dio koncept ili dio proces, kako god želite, i tiče se našeg mozga, odnosno nege našeg mozga. To je ljubav ka našem mozgu, bukvalno, kao organu koji nam daje sve, koji reguliše sve, koji radi praktično umesto nas. Naš posao je 5%. Razmišljamo o 5% stvari koje uradi naše telo u toku dana. Ostalo sve je na njemu. Da razmišlja o radu srca, radu pluća, jetri, o detoksikaciji, o asimilaciji svih hranjivih materija koje smo uneli i tako dalje. To vam je jasno, nema potrebe da vam dalje objašnjavam. I mislim da smo dužni svi našem mozgu da odamo počast, poštovanje i da smo dužni da ga čuvamo, volimo i pazimo najbolje što možemo. Da bismo postigli efektivne rezultate u učenju, onda je osim te ljubavi i pažnje potrebno i da mu se malo sklonimo s puta. Mi često umemo da budemo opstrukcija sami sebi, a i svom mozgu tokom mentalnih i umnih procesa. Postoje videa na kanalu, sklonite se sebi s puta, prvi i drugi deo, čini mi se, i vreme da ih pogledate ako do sada niste. A ovdje ću vam ja samo kratko predstaviti to dio pravilo za čuvanje i ljubav ka mozgu. Dio je akronim od 3 reči, a to su diši, istraži i odmori. Diši je na prvom mestu, zato što mozak radi na kiseonik, to mu je gorivo, i glukoza naravno, kao i svim ćelijama, ali bolja prokrvljenost organizma i bolja snabdevenost kiseonikom znači da će ta tkiva i te ćelije biti mlađe, otpornije, bolje će raditi, duže trajati. Ono što je interesantno i što treba da znamo, eto za sve koji se ne bave inače proučavanjem organizma, ali tako, ljudskog u struci, to je da ogromnu količinu kiseonika troši samo mozak. Znači, ako mi udahnemo
jednim udahom, recimo 100%, da to računamo, tu količinu kiseonika koju smo uneli u jednom udahu 100%, mozak troši nekih nečitavih preko 50% od te količine, 60 ili tako nešto. Eto, nisam se sad spremila za ovaj video, da vam kažem tačan procenat, a u nekim slučajevima i mnogo više. Eto, da me neko od medicinara ko sluša ili biohemičara kao što sam ja, da bi trebalo to da znam, ispravi, odnosno nek ispiše ispod tačan procenat kiseonika koji koristi mozak. U svakom slučaju koristi više on nego bilo koji drugi organ. To znači da kada su nam prostorije dobro provetrene ili kad se nalazimo napolju, kada dišemo duboko, kada se setimo da dišemo, mi retko kad svesno dišemo, udahnemo onako svesno najdublje što možemo, nekoliko puta pre učenja, svaki put tokom učenja kad nam padne na pamet, i to je već dovoljna motivacija našem mozgu da radi bolje i da radi duže. A bonus je ako ćete u pauzama od učenja uraditi malo čučnjeva, otvoriti prozor, prošetati oko zgrade, po dvorištu i tako dalje. Verujte. Sljedeći korak, odnosno sljedeća stvar koja neguje naš mozak je istraživanje. Istraživanje, učenje, jednostavno to su procesi za koje je on rođen, on se time hrani i o tome sam vam pričala. Tako da samo učenje pretvorite u istraživanje, jer to jeste vid učenja i to jeste jedna od najboljih metoda pamćenja i razumevanja gradiva. Ali ako ste preopterećeni tim nekim predmetima na kojima radite trenutno i treba vam odmor od njih, onda istražujte nešto drugo. Istražujte marketing, istražujte heklanje, istražite bilo šta, istražujte o dinosaurusima. Istražite nešto. Istraživanje nas stavlja prosto u onaj mod radoznalosti, kreativnosti, inspiracije, i to je hrana mozgu koja mu je zaista potrebna. Tako ga mi negujemo, tako ga održavamo živim. I na kraju odmori, već sam objašnjavala, mislim da ću ponovo to reći, ne mogu da vam opišem koliko je to važno. Kada biste shvatili šta odmor zaista jeste i kada bismo konačno počeli da pružamo pravi odmor našem mozgu, u svijetu bi se pojavila, mislim, 100 Tesli za godinu dana i 300 Einsteina, minimum. Jednostavno, mozak tako funkcioniše da on konstantno obrađuje sve informacije koje dolaze do nas. To su i vizuelne, znači sve što vidimo, sve što čujemo, sve što okusimo, namirišemo i tako dalje. On konstantno obrađuje te informacije. Većinu informacija on deklariše kao nepotrebnu i baci ih u delete kantu. Ali opet da bi on došao do toga da su one nepotrebne i suvišne, znači neki zvukovi random koje čujete, nešto što vam ulazi u vidno polje, osim onoga u što gledate, ali opet sve to dopire do mozga. Svaka ta jedna informacija zapravo je prošla kroz proces mozga, potrošila deo njegove energije da bi on uopšte došao do toga da je ta informacija nebitna i da bi je sklonio iz vašeg fokusa potpuno. Dakle, on radi i kad vi ništa ne radite. Ono što je potrebno za pravi odmor vašem mozgu jeste prekid dotoka informacija. Najbolji oblik ove vrste odmora je nešto poput meditacije ili ako ne umete da kontemplirate, kako se to kaže zapadnjački, odnosno isključite procesuiranje svega što dopire do vas, ili ako vam je naporno ili čudno meditirati, onda pokušajte da radite nešto što maksimalno zaokuplja vašu pažnju. Zašto? Zato što vam je onda fokus isključivo i samo na jednoj stvari. Sve ostalo oko vas se topi. I onda jednostavno količina i vrsta informacija koju vaš mozak obrađuje je mnogo jednostavnija i jednosmernija, da tako kažem, nego kada ga vi bombardujete sa milion informacija, ne znam, zverajući u neku seriju, scrollajući Facebook i slične stvari koje mi uglavnom radimo kada mislimo da odmaramo. Dakle, kvalitetan odmor na kraju svega. I to su 3 stvari koje su neophodne i ključne za dobru negu i dobru brigu o vašem mozgu. Nadam se da ćete me poslušati, probajte i javite mi vaše uvide, a vi i ja se čujemo u nekoj drugoj priči, nadam se vrlo brzo. Ljubim vas i budite mi pametni i čuvajte i volite vaš mozak. Ćao!